Pizing ni, February ni 3. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Late nambat 138. Topa lian mahmah napi-in, amah in a neute don a, a kiphasakte ahih leh amah in gamlapi panin mu thei veve hi. Late nambat 138, tang 6na. A thulu: Pasian it tualniamte. Ni khat hong kikhawm cil innkuan khat ka hopih hi. Pei nei tutphah tunga tu a tanu gei-ah khokdin sukin biakinn ah ka uikhawi Charlie tawh meltheihna ka bawl banah a mit limlang le a khedap tawh kilawm ci-in ka phat hi. Pau thei lo ahi hangin ka kiho uh nuamsa ahih lam a nuihmai tawh hong lak hi. Numeino khat hong pai phei-in ka lawmthaknu en nuam loin kei hong huau hi. A puan hoihsa ing hong cihsak ve. Ken zong, nang ci o, nang dan mah a migi mahmah ka ci hi. Ama kiangah tua ka lawmthak tawh kiho zia a namtuam hangin kiho ding baih mahmah. Amah en inla nuihsan lecin aman hong itin hong pawlbawl pah ding ka ci hi. Lai Siangtho sung hitaleh, leitungah hitaleh, kibat loh man bekin kinawlkhin pahpah hi. Ahi zongin a vanglian i Pasian in tua i kibat lohnate thupisakin amah le ama innkuante tawh kizom dingin hong zawn hi. Late nambat 138 ah David in, Topa aw, ka lungsim khempeuh tawh nangma tungah lungdamna kong ko a, pasiante mai-ah nangmah phatna ka sa ding hi, ci-a Topa lian mahmah napi-in amah in a neute don hi, ci hi. A vanglian a siangtho Pasian piansakte khat i hihna tawh a diakin ei mahmah i kiniamkhiat ciangin itna tawh eite hong en hi. Pasian in itna tawh hong don nading le midangte i don zawh nading thu i nget mah bangin ei pen tualniam kimlai itte i hihna hong kipsak ahih manin lungdam ko ni. Midangte i don zawh nang thu i nget mah bangin ei pen tualniam kimlai itte i hihna hong kipsak ahih manin lungdam ko ni. Pasian tawh na kiteh ciangin tualniam khatin na kimuhna tungtawnin midangte na muhzia hong bangci kilaihsak hiam? Na khua le tui sunga cinglo hatte tungah itna bangci lahkhiat ding na hiam? Kong it Pasian, nisima nong lah a kicing hehpihna, a bei thei lo itna tawh nong it mah bangin mi khempeuh ka tua cih zawh nang hong huh in. Amen.